Luku rokni Chubachu nango Karendra Tripura 1 2 3 4 5 nungno ani life jongkha angno no ani wai Borong nang Karendra Tripura tabuk mokol operation khlaina bagai Nepal tongo Dr. bai bebak naibe mani yagulo mokol operation khlai khan kino mokol nugnai hinai sajaka ai to nang asike hambai ri manya ani mokol nu ya phana wana ya kai to rang bai tongo tak bo tongo ya sak tongai dei thimani milobo kai to rang bai tongo phiaba rang puisa karini bial Luku rokni thani takhu Karendra Tripura Chubachu chanka Google Pay ni bisingti bono chobana bagai Google Pay number angkha 6033193442 tongte nini gana umshuka Takuk Karendra Tripura koikha Luku rokno boni mokol hamui Tripura kipil phainani bagai khopsa khongni je sugman Tripura hastini takhuro bono rang puisa rahorei bono chobarari bagai ano to baksa sini kena taste ni abon kena baksa ni problem no saimana tei baksa saimaya ana ni mana ani hai ani coming ke Russia bari gonda sora dolai Tripura ani district to dolai enke ani munke Karendra Tripura am Tripura wo ni phainai already Nepal naijakha tei ani logeri to nai je bai an buni nokbiri khuguno je doctor samani kok khaimanai tei saimanai bai na sanai an tama tamangkha bopor khana operation de bai na sanai Tini tiba hastewa tonai jodo singkit pula pani Luku now ani hizok mata yan siba ya paro ang normal kanero paisa koingu norok nubi makna sini taku kroksa bini mokon nugiani bo miya anero paisok pakya West Bengal lo bagdobra lo so tini bono tlangine Nepal thangka Nepal michi ice hospital thangine bono treatment khaireka tai bono jo to test khaireka khaiman ya bodo doctor sawo bono operation khanya naunai operation khaikya hike bini mokon nuk naik ni shaw aboni bagino ang jot tono ma ko jabo bono kita subaja baiti bo belai no khatungja bonor ni subasu ni sing pe nunglan ni bo khatung wi tawo aboni bagai hang no jot tono na hanya hai koyo tai bini tabu finance kisa problem wi taw khas gasang khana thangai khana morning sar satta or ni phaidi gara sokpai ni shaw hospital thandai sing bono ara admit khaye te khana ni bono operation khaine ni doctor shaw aboni bagai tabu sing rang so gyang wi tong ni bagai sing kisa normal thani wo koisa o sobana bagai bike am to nogoni je tongmani ngwe top masa pon masa tongmani na phalei nei je sugmani be phaijaka an kisa sugya nei nei ani ti prasa bakha grante maya gran rang isa koimu ana san an non kisa je sugmani khoksa pana khungnai pana no kisa na help phade de no discretion no janung nai photon nai no ani hospital ni ikete ani account number nai ani loge wo je phainai bini bongong khajoyon de Tripura ani account ang ATM rokni ri mangala ani bagi pini account Google Pay tongo ATM tongon rok chuba kan kan horo loge na ang tikhai nai man asna ani lokomo rokno asna ani koinung hambai Takuk Karendra Tripura yapani simin mokol nuya angmaniya asamsa lai thangnai 2015 ni salmario mokol nuya angmani Tripuri khorani simin bo kobna musugo hastini Luku rokno je sugman sak bono chobana bagai mokon bainung ya phano bukhani mokol bainugo ang bai kebo kerei phano kai to ang bai tonggo